Bonjour et bienvenue dans l'ivresse du mercredi. Aujourd'hui, petite surprise, je vais vous lire deux petits extraits de ce livre que j'ai écrit, qui est en auto-édition, qu'on trouve pour l'instant sur Amazon, mais prochainement, je ferai une deuxième vidéo qui sera un peu plus précise sur ce livre-là, et je vous expliquerai comment vous le procurer auprès de moi directement. Mais pour vous en donner un petit aperçu de ce livre, qui s'intitule donc « Jeux de mots dictionnaire intime », je vais vous lire deux petites définitions qui tentent de définir mon rapport au monde, à commencer par le tout premier mot de ce dictionnaire, le mot adolescence. Adolescence, nom féminin. Adolescent, j'étais absent. Absent au corps qui s'allonge. Absent aux mots qu'on retient dans le fond de la gorge serrée, quand on aime en silence, tout en haïssant ce silence qui nous empêche d'aimer pour de vrai. L'adolescence fut un arrachement. Il semblait que je m'arrachais à moi-même, que je n'étais pas moi, que moi n'étais pas encore né et qu'il ne naîtrait jamais. Adolescent, je ne disais rien. Je me taisais. Je restais stupéfait. Adolescent, je ne disais rien, mais je chantais. Je me prenais pour Brel. Je hurlais à n'en plus finir des Amsterdam rageurs et des au suivant frustrés. Les timides, ça se tortille, ça s'entortille, ça sautille, ça torpille, ça roupille. Et adolescent, j'étais timide. Mais je me rêvais Brel. Adolescent, je frôlais l'inaccessible étoile, mais je ne me quittais pas. Je restais coincé dans la coquille qui m'étranglait. Je grandissais trop vite. Je poussais à côté du monde. Adolescent, je n'étais pas. Alors Brel fut adolescent à ma place. Il brûla sa jeunesse mourante pendant que je me dispensais de vivre, et je chantais seul en lavant le bassin. Et ils tournent et ils dansent, et ils vivent. Et moi je chante seul, mais à tue-tête, un soir d'audace. Il n'y en eut pas. Mes amours m'écrasaient. Je les adorais et je les fuyais. Je faisais peur à celle pour qui je chantais, et je fus un adolescent qui refusa de quitter le cocon de l'enfance. Ado, grosso modo, quasimodo. Comment voulez-vous plus tard jouer à l'adulte? Bloqué enfant dans un monde trop sérieux pour mes élans brisés, me voilà errant au milieu des bonbons, parce que les fleurs, les épines et les filles sont trop périssables pour se laisser aller à demeurer adolescente. Des prénoms me hantent et des chansons. Parmi ces chansons, celle de Brel, dans la dernière vidéo que j'ai faite, c'était Les Timides, cité ici, ou Amsterdam, cité aussi dans la dernière vidéo sur Les Timides, ou au suivant, une chanson marquante quand on passe à côté des amours adolescentes. Et puis aussi ce Ado, grosso modo, quasimodo, c'est une chanson de Bernard Joyet, chanteur moins connu que Brel, qui mériterait un peu plus de considération, mais il chante des choses trop intelligentes pour que ce soit véritablement un succès. Donc ce dictionnaire intime, vous voyez que j'essaye d'y parler de moi-même, ici de l'adolescence, à beaucoup d'autres endroits, de manière sans doute plus légère, de l'enfance, du milieu dans lequel j'ai grandi, des gens avec lesquels j'ai vécu. Mais pour d'autres mots, il s'agit simplement d'être non
pas trop dans le dictionnaire intime, mais plus dans le jeu de mots, dans la variation autour d'un mot. Variation, cette fois, par exemple, toujours dans la lettre A, sur le mot avarie. Avarie, nom féminin. L'avarie varie, et l'avare se rit de l'avarice et de l'or, et l'avatar se rit de l'avarie de l'or, et l'avarice se rit de l'avarie au pied de porc, et l'avarie serait femme, car souvent femme varie, et l'or varie quant aux varices de ses avatars, et la femme est l'avenir de l'homme, mais l'or dort, et l'avenir appartient à ceux qui se lèvent tard. L'avenir est avarié. L'avenir est à varier. Jeu de mots, dictionnaire intime. Je vous en reparlerai tout bientôt un peu plus en détail. Mais vous pouvez déjà fouiller pour trouver ce livre-là. Et en attendant un peu plus de précision, en attendant d'autres mots, je vous souhaite une excellente semaine.